Yr enillydd yw... Pwy fyddai'n meddwl fydden ni 2 flynedd yn ôl bron yn union i'r diwrnod yn cael ein coroni'n Côr Cymru 2030? Cor y Wiber. O wylio'r clip na nawr, fi'n credu bod ni gyd wedi cael yn atgoffa pam i ni'n mynd i'r Eidal. Byddwn ni ddim yn mynd heb Côr Cymru. Ni wedi gweithio ar un mor galed tro yma a wnaethon ni prynu a gobeithio wneith y gwaith caled ddwy'n ffrwyth. Taith I dref traeth iesol o ngogledd yr Eidal I gymryd rhan yng ngwyl gorawl ryngwladol intercultwr. Fel Llangollen roedd nifer o wledydd yn oncystadlu mewn nifer o adrana, yn gora cymysg, gwerin, merched, siambr a phlant. Ond am y tro cyntaf erioed fe gymerodd y Wiber ran mewn gystadleuaeth canu crefyddol. Hapus iawn. Fi'n cael ei athau gorau gallaf wedi mynd. Ath yn well na'r ymarfer. Oedd yr acwstig yn hyfryd. Oedd e'n brofiad anhygoel I ganu yn rhywle fel e. Gan ystyried mae 10 munud gaethon ni I ganu mewn acwstig mor wahanol I be ni'n gyfarwydd yno, dwi'n prowd iawn ohono. Mae'r 2 adran a personolaethau I hunain. Rondo! So chi'n joio band heb bas? A ni yw'r bas. A chi'n gwybod, ni'n good yn troi lan i'r practices. Mae'r adran gorau o ran ymarferio. Top stops! Ni sy'n goffa gweithio galeta achos bod ni'n canu lan yn y nefodd rhywle. Ni sy'n fel yngylion ar y top. Ni yw yngylion Côr y Wiber. So gwrando dau! I ni'n cytuno bod nhw'n goffa gweithio yn galed iawn, ond mae hwnna achos bod nhw wastad yn fflat yn arfer. Jealous. Côr y Wiber! A nid yn unig am ganu maen nhw'n dda, gwyliwch hyn. A the bai na fedal air am siopa, wel y Wiber a'i cyfeilydd Mair Jones fysa'n ei chlipio hi e-bos. Buongiorno. Calzino. A teto Meirion, pizza ydi calzone. Wel, dyma'r par ges I yn Lecco, ond bydd rhain y debyg iawn, fel. Grazie mille. Grazie. Dyma'r edrychiad newydd I Angharad Mair Wiber. A chi'n bod amser I ddal I gwynt ymlaen yn nhw I gystadleuaeth arall. Ond I never trust your Lewis, I don't know, cos they've got a shampoo. Beth oedd yn odda, y pressure I cael yn iawn ar symudiadau. Mae pawb yn really tense. Fi'n ei bractiso sbel mor I gael y cypon iawn, a fi'n credu ethyn o'r reit. Gewch chi gyfle I fyta o leia 5 I fyny a cyn I fi gymryd. Mae'n annioddefol y boes yma. Diolch yn fawr iawn. Am un mor bwysig ar cystadlu wrth gwrs, taith I fwynhau rhai o ryfeddodau Fenis. Eglwys Saint Marc, Pont Rialto, ac wrth gwrs, y gondolas byd-enig. Mae'n werth ei gyd am y diwedd ar ôl yr holl ymarfer. Dyma ni'n Fenis a'r gondola. A bys ni rioed yn meddwl byddwn ni'n cael y cyfle hyn. Ac I goroni'r cwbl cyfle I ganu ar yr enwog sgwâr Saint Marc. Morian o'n oll yn llon, mae amser gwell I ddefod halleluia. Ac ar ôl y tywyd drwg, fewn awn arian fel y mwg, mae arwyddion dymunol o blaenau. Ffwlala, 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 ffwlala,
fi wedi bod yn ffodus iawn trwy gannu coral wedi gweld gwahanol bethau dros y byd. Na mae'n braf cybod yma gyda fy nghwr fy hun a rhoi profiadau i'r bobl ifanc, profiadau dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael ar hyd y blynyddoedd. Fenis, Cor y Ac i weld beth oedd ei sialens nesaf y daith, bydd rhaglen arbennig yn fuan ar S4C.